Duaning sampun katibénin antuk duka, sakit pamekasnyané cening, tuh ané ngawinayang cendak tua. Yaning tuna Yéning suba landesan kauripané tur sing prasida nglimbak. Duh Déwa Ratu Agung, sing sida enta werdi dini maurip di guminé cening. Kapendak raris olih Sang Kalantaka. Sampunang tan rungu. Duaning panumaya linané, pastika nibénin asing-asing sané maurip, punika ngawinayang sampunang I Déwa linu, sampunang nénten sénga. Déwa malaksana. Salaminé Déwa maurip iriki ring mercapada cening, salampah lakun I Déwané saratang ugi. Sané becik panuntun. Rauh kadituan. Utsaha ugi mangdané prasida antuk I Déwa maparilaksana sané becik, sané ayu, anggén jalaran pinaka pangabit rikalaning I Déwa matulak mawali ngungsi sunia lokané. Nah. Duh cening Sang Prabu Janamejaya Déwa, riantukan sakantun Déwa parasida antuk. Mangapang sedeng mangkin. Yan manut paideran masané, Déwa né mangkin kabaos kantun rumaga yuana. Mumpung Déwa seger, oger-oger to cening. Nah. Déwa malaksana. Mumpung Déwa kasinanggeh rumaga yuana, usaha ugi parilaksanan I Déwané. Ya. Sané masang dana patung. Sila solah I Déwané mawit saking kridipan keneh. Bebaos kakaning kridipan angga. Jaba jero mangda jati-jati pateh mapiranti antuk sarwa rahayu. Krana kuripe tan lana. Duaning indik urip I Déwané iriki ring jagaté, nénten nyelangang kayuwaktiané punika cening Sang Prabu Janamejaya. Sira kuning pangarawuh. Sedanné pacang. Duaning tan wénten sang sané mraga waskita, tan wénten sang sané betel tingal, nguningin indik sapangrauh sédané, tan wénten uning. Malih pidan punika panumayané wénten ring pawinan Ida Hyang Kalantaka. Malih tan wénten ngertayang. Samaliha uduh cening Sang Prabu Janamejaya Déwa. Nénten ja wénten sipta, tan wénten ciri, tan wénten sang gumanti mapiorah ngeninin panumaya linané rauh. Kala séda Wangi punika kedap tinggal, nénten sida muningin, nénten wénten sang sané gumanti para sida nyingak, mungguing sapangrauh sétané punika. Makadi kadang warga. Kadi rasa ada kulawarga kadang wargi pamekas pasemetonan I Déwané. Ya. Mawates ring tunan manut. Dipet pradé rauh panumaya linané punika cening. Semeton, kulawarga kadang wargi, pasuitran, kekasihan, wantah prasida ngateh Déwa rauh ring sétra, rauh ring tuna. Nah. Sané manut pacangan. Sané setata prasida ngateh pajalan I Déwané punika cening. Nah. Anggén kanti dadi pitaran. Ané gumanti prasida pinaka kanti srayan I Déwané. Ngateh pamargan I Déwa rikalaning sampun kasinangga rumaga Sang Hyang Atma Utama, Sang Hyang Pitara.